Sakantikon changsatai anga na·simangko rimchaksoa. Dakeming anga da·alni video-de na·simangna, na·simangni maidake angna comments ka·engachim, ua comments-rangna anga reply ka·chakna gita ia video-ko tariatenga. Unigimin na·simang video-ko niangbo. Na·simang angna badine comments ka·engachim, jensalo anga video-ko upload ka·a, uno na·simang angko jerangan subscribe ka·achim, mitam manderang angna indine aganengachim, angko dakchakenchim ong·ode, angni dakchakaniko bipilskaa. Beben mande ong·e jeko dakchaka, jeo pangchakenga, uno pangchakgrikna nanga. Unigimin na·simang angna indine comments-rang ka·enga. Angaba re·bajok, angonaba re·babo, dakchakajok, angkoba dakchakachikabo, niajokni, angkoba niachikabo, inerang comments ka·engachim. Ianigimin anga na·simangna aganatna bilongen kusi ong·beenga. Video-ko niengon an·ching, jeni video-koba nibo, video-ko niengon an·ching video-ni kurisa comments ka·na gita nanga. Na·a name nika ong·ode namjok, ga·sujok ine, ba namja ine nikode namja, ong·ja, indakesachim, indakesachim, inerang na·simang agana gita man·gen. Video-ko niengon video-ni kurisa comments-kode ka·bo, ia re·bajok, dakchakajok, iade video-ko niani comments ka·ani indakede ong·ja. Beben dakchakaniko nanga. Unigimin anga na·simangko iako aganatengon, maningatede ong·ja indiba anga na·simangna, jerang na·simang angko angni video-ko niemingna dakchakajokni, re·bajokni, angkoba niachikoba dakchakatbo ine na·simang jerang comments ka·engachim, jeni video-ba indakede ka·nabe, na·simang video-ko nie, video-ni kri na·simang comments-ko ka·bo, ga·sujok namjok inemingna. Dakeming na·simang jerangan angni dakchakaniko bi·engachim, anga da·alde na·simangni comments-na reply ka·atenga. Ia na·simangna ka·mao WhatsApp number on·atenga ia. Dakemingna na·simang ianona na·simangni channel-ni link-ko angna drop ka·atbo, ba angna share ka·atbo, anga na·simangkoba jerangan angko dakchaka, na·simangkoba ka·sin ka·sin anga dakchake roskagen somai man·o. Ia WhatsApp number-oni na·simang, na·simangni channel link-ko angna share ka·ataibone. Dakchakaskagen. Maina mande ong·e dakchakgipako dakchakskajawa? Dakchakna nanggen. Ango na·a pangchakenga, nang·o anga pangchakskaode nama. Nang·o pangchako anga pangchakjaode anga skatangan indinari balbalari bon·aigen. Unigimin na·simangkoba dakchakatgen, jerangan dakchakengachim, ia WhatsApp number-ona na·simangni link-ko watataibone. Sakantikon mitelbejok na·simang ia video-ko nisone, indakemingna da·ode na·simang ma·siaha mo. Jerangan subscribe ka·engachim na·simang direct ia WhatsApp number-ona watataibo. Sakantikon anga ka·skagen, jerangan ka·engakode ka·chipchipatskaigen, gimikkon mikkang nigija gimikkon ka·gen. Dakemingna ia na·simangni comments-na reply ka·chakanide ianon bon·aijok. Dakemingna na·simangna da·o anga mingsa na·simangna ge·sa songni gimin aganatgen. Anga ia video-kode ia Simsang, ia Simsangchim name nikajaha mo. Simsang ia kosako, Simsang rikam kosako anga ia video-ko tariatenga. Dakeming Simsang paksachi ge·sa song donga name nibo ia ge·sa song donga iachi. Indakemingna na·simangna ia songko mai song mingachim aro mai dake mingachim iani gimin bang·gija talatgen. Name changsatai nirikbo iane. Iani gimin anga na·simangna agangen. Ian ge·sa South Garo Hills-ni ning·o dongenggipa Moradam song minga. Maini gimin ukora Moradam minga na·simangna bang·gija kan·dike talatgen anga. Iako Moradam minganide, ia songo skango ianode do·de inditan bang·ana iade do·deni a·songsana ikode, do·deni a·songsana iade ikode Peacock City ineba dona. Do·deni a·songmo. Iano skango do·de bang·ana indakpile do·deni songjinmasana do·de jinma dongana uni giminsa do·dekora atongchi mora mingana. Uni gimin Moradam do·deni song Peacock City ine mingahana ia songkode mo. Angaba bang·gija alamala ma·sipa·raka. Uni gimin na·simangna iako aganatenga Moradam song. Jerangan Moradam songo atchiachim na·simangko dingtangmancha na·simangna kusi ong·chaka. Ia indakgipa itihasrang indakgipa indake mingrikgitbagipa a·songrango na·simang dongna man·ani gimin Peacock City mo da·ode indiba dongjajok mangsa. Video-de ianon bon·aijok, indakemingna sakantikon chakchikgija nisonina mitela, indakemingna na·simangba aganatna gita man·gen. Na·simangni songkora maini gimin mai dake minga uarangko na·simangba comments-o agana skana man·gen. Songko bimingko aganeming na·chingni songkode indake dakani gimin indake minga, indake dakani gimin indake minga ine na·simangba aganatna gita man·gen. Mai mai dake minga na·simangba comments-o aganatbosong na·simangni songni biming donarangko maini gimin dake dona uarangko mo. Sakantikon bye bye dakenok ianon mo.